Casa abbannunata, casa scurdata, erba e macchia spinusa crisciru a latu a idda, a vernici cu tempu scumparìu e lu ranciu a vista d'occhiu si diffunnìu. Li canali vecchi pusati purriti di l'acqua e di lu tempu, sunnu chini di lippu virdi. Li mura sunnu lisionati, li travi di lignu di li vermi sunnu manciati e li finistruna senza balati sunnu malandati. Li cristiani passìanu nta sta via Iannello cuntinuamenti, ma non tutti talìanu cu l'occhi e cu la menti stu làssitu di storia a tanta genti. Forsi na pocu nun lu sannu, ma na sta casa di cultura ci stava un omu di valuri, Danilo Dolci iddu si chiamava, poeta, scritturi e granni educaturi. Iddu si battìa pa legalità, iddu diffunnìa l'onestà e cunnannava a mafia, a violenza e lu muru d'omertà. Iddu la povera genti addifinnìa, iddu pi li picciriddi ca murìanu di fami si battìa. Iddu arristari si facìa pi purtari avanti lu messaggiu di canciamentu pi li partinicoti e tutti li cristiani di ddu tempu. Sempri in prima fila, nun si scantava di nuddu e di nenti, cu taci è complici, ripitìa sempri, eu sugnu cu vuatri, o brava genti, denunciati sti malviventi, denunciati sti malamenti. Oggi basta chiudiri l'occhi e tuccari stu muru di sta vecchia casa abbannunata e di tanti istituzioni scurdata, pi sentiri la presenza d'iddu, nna l'aria si respiranu li so pinseri. E comu si pò scurdari lu sciopiru pi la fami, pi la paci, pi lu disoccupatu? E l'acqua, grazzi a iddu, data a li campagni di dda nova di Caiatu. Ntô 52 Partinicu comu un figghiu t'accoglìu e ntô 97 cu tantu duluri ti pirdìu. Dopu 15 anni, na cosa è sicura, granni educaturi, lu to nomi nun mai sarà scurdatu e li to scritti comu tanti testamenti sarannu sarvati. Danilo Dolci, eroe di la nostra vita, ti vogghiu ringraziari p'aviri ispiratu cu tantu anuri lu cori di stu giovani scritturi.